Ia e lei. Ia. E tulou te malu o te kāinga i te kāinga la tonu tēnei. Ia e, ave whakatasi mai nei koe te mai o te i tuala te rā mai ko. Ona lou ko te whainga tāwhaunga, lāua e talosaga ai mo lāua i te taeao tenei. Ia, e vikia ka tāvae tātou te alofa te Atua. Auā ko ana whainga ngali konei ni whai i o whakatānungina a polokalama whai o te aso tenei o lāua tenei ni whakamoemoe lāua ki. Ia, whakafetai tātou ki a ia. Auā me se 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 mea pea mene tai whare tonu i runga i tāwhaunga ne whakasangai mo lāua. Ne iku katoa te fiafia kai ngā tāwhaunga ne whakasangai mo lāua. Ia, e sasale mai o lāua. E se ngalo se puri koe i runga i manatu o lāua konei mai whitu mai ko. Mo te lāfia oko mai ki runga i e asi mai ko ua i te konga konga foki tenei o koe te lomatua tenei. A tina tēnā rō te lauga mai konei. Ka konei rō e whakasolo atu o whakalauga mātou. Kae whakatasi tātou ki te Atua. Ko ia ke whakatasi mō tātou i tūrā te aso koe. Ke manuia tātou. Malu o te alaalafaga o koulua tenei. Whanau. Faafetai na ona mai mo koe i te tou kāiga. Aso nei se aso foki ko sala tena kiloga. Mai faifaiga o manatu e uke, fuafuaga, fakatauga. I tua la tatou tenei mai Tuaseu. Ia, ati nei logo tala koe i tala o te faiva. Te aso nei se aso ni fai faiva, ni fagota i ei, ai tua la ko te ia. Ia, ko tala o te faiva, se talagina i te taimi nei, ae talagina i te faiva, nei te faiva. Tēnā la, tekateka mai lāua, o momoli mai, o tuku mai, alofaga. Ko la te kasi e, a tala o te faiva. Tēnā la mai konā, e maluga loa te agaga fakaaloalo, fakatulou te mamalu o te alaalafaga o koulua tenei. Ko soligina te lua fanau tenei. Kae ona ko tulaga i ona tu mo ona aganu mo ona iloga masani. Te laukele nei, se laukele mai ana mua. Ko la ne mate ka ne moe ki ei, lolo ki ei, o kua. Tau tuangi o ke o mai taimi nei. E isi o sina whātai, e whakangatai. A ko alo tonguna, e ave lo whakai. Ko te whakau o whai. E la la lei, mene whai, mene lasi. Ke lava mai lo ia koe, tali malo mai nei koe. Alofaga o whanau. Ka tēnā te muna e whati mai nei. Whakamoemoe tātou ki te Atua. Tēnā alofa, tumau, tēnā alofa atawhai. Tēnā alofa matagofie. Fusi tasi tātou i ei. Tēnā fusi nā taito e tasi. O te aso tēnei, ke iku mo te manuia na whai ngā mea. E o taimi e motu te langitai. Manuia tātou, whakatai. Ia e, nei, e mau takitaki loa te whakatatinga tātou. Ki te tāwhare o koe tenei. E malu mai foki loa te tuala tōku teu. Konei ko kau whakatasi. Ia te toe whāterea, a lāua nei e utu atu pērā. Whakaasi mai aka e mātua. E te tea. Ia, tēnei te ponga i ne, mai e, e lei, ne? E tonu e nofo tasi tāu i tā whenua, kae nofo ka vaevae tāu i tā whare. Se ti masani ku tau i tātou. Ia te aso nei, o tutusia ne, whanau tumuseu, ke mawhai o, ke roai, ke tau i tātou i te. Kai ngā rā tēnei e lei, ne? Te rā i te asi mai, o te oko mai o whanau mai tumuseu, o te mai loa asi te mātua e lei. Ia, ko lalo launga ne, ne whakatoro atu i te tāmatanga te korua takitaki, e tēnā loa te ponga i mai ke mātou. Ko vaenga o tāwhaunga ne tāwhai e ia. O taena, mākine o e tuara. Ia, konei kong whai mātou, ua ki lima mai ki ngoi. Ko ue konei. Ia, te whakamoemoanga, e ikua, kai ngā mea te aso. Ia, kōriki, mineras, ia, kai atu mai konei e lei, e taria mai. Ia, tēnā te whaipatinga, Ake manuia te aso. Amen.